この動画はインドネシア語の学習コンテンツです。それぞれのフレーズはインドネシア語でまず再生され、次に日本語、ゆっくりでインドネシア語、最後に別の声でインドネシア語が読まれます。各シーンの後にはポイント単語の復習コーナーもあります。このコンテンツが気に入ったらぜひチャンネル登録、高評価をお願いします。Di mana kuil Sensoji? 浅草寺はどこですか？ Di mana kuil Sensoji? Di mana kuil Sensoji? Kuil itu ke arah sana. Berjalan lurus 5 menit. そのお寺はあちらです。まっすぐ5分歩きます。Kuil itu ke arah sana. Berjalan lurus 5 menit. Kuil itu ke arah sana. Berjalan lurus 5 menit. Di mana stasiun? 駅はどこですか？ Di mana stasiun? Di mana stasiun? Stasiun ada di belakang Anda. Belok kanan dan jalan lurus. 駅はあなたの後ろです。右に曲がってまっすぐ歩きます。Stasiun ada di belakang Anda. Belok kanan dan jalan lurus. Stasiun ada di belakang Anda. Belok kanan dan jalan lurus. Apakah ada toilet? トイレはありますか？ Apakah ada toilet? Apakah ada toilet? Ya, ada. Lihat toko besar itu. Toiletnya ada di samping toko itu. はい、あります。あの大きい店が見えますか？トイレはその店の横です。Ya, ada. Lihat toko besar itu. Toiletnya ada di samping toko itu. Ya, ada. Lihat toko besar itu. Toiletnya ada di samping toko itu. Apakah ada restoran di dekat sini? この近くに食べ物の店はありますか？ Apakah ada restoran di dekat sini? Apakah ada restoran di dekat sini? Tentu saja. Belok kiri dan Anda akan melihat banyak restoran kecil. もちろんです。左に曲がると小さい店がたくさんあります。Tentu saja. Belok kiri dan Anda akan melihat banyak restoran kecil. Tentu saja. Belok kiri dan Anda akan melihat banyak restoran kecil. Di mana Taman Asakusa? 浅草公園はどこですか？ Di mana Taman Asakusa? Di mana Taman Asakusa? Taman itu jauh. Sebaiknya naik bis atau taksi. Kalau jalan kaki, butuh waktu 20 menit. 公園は遠いです。バスかタクシーに乗った方がいいですよ。歩くと20分かかります。Taman itu jauh. Sebaiknya naik bis atau taksi. Kalau jalan kaki, butuh waktu 20 menit. Taman itu jauh. Sebaiknya naik bis atau taksi. Kalau jalan kaki, butuh waktu 20 menit. Vocabulary. Berjalan lurus. まっすぐ歩く。Berjalan lurus. Berjalan lurus.
Belok kanan. 右に曲がる。 Belok kanan. Belok kanan. Elek. トイレ。 Elek. Toilet. Restoran. レストラン。 Restoran. Restoran. Naik bus. バスに乗る。 Naik bus. Naik bus. Gerbang apa ini? この門は何ですか？ Gerbang apa ini? Gerbang apa ini? Ini gerbang Kaminari. 雷門です。 Ini gerbang Kaminari. Ini gerbang Kaminari. Lentera merah sangat besar. 赤い提灯は大きいです。 Lentera merah sangat besar. Lentera merah sangat besar. Ya, benar sekali. はい、そうです。 Ya, benar sekali. Ya, benar sekali. Boleh saya ambil foto? 写真を撮ってもいいですか？ Boleh saya ambil foto? Boleh saya ambil foto? Tentu saja boleh. もちろんです。 Tentu saja boleh. Tentu saja boleh. Kapan gerbang ini dibuat? この門はいつ作られましたか？ Kapan gerbang ini dibuat? Kapan gerbang ini dibuat? 1000 tahun lalu. 1000年前です。 1000 tahun lalu. 1000 tahun lalu. Daerah apa ini? ここはどこの町ですか？ Daerah apa ini? Daerah apa ini? Ini kawasan Asakusa. 浅草です。 Ini kawasan Asakusa. Ini kawasan Asakusa. ボキャブラリー。 Gerbang. 門。 Gerbang. Gerbang. Lentera. 提灯。 Lentera. Lentera. Ambil foto. 写真を撮る。 Ambil foto. Ambil foto. Dibuat. 作られた。 Dibuat. Dibuat. Daerah. 地域。 Daerah. Daerah. Maaf, boneka ini harganya berapa? すみません、この人形はいくらですか？ Maaf, boneka ini harganya berapa? Maaf, boneka ini harganya berapa? 500 yen. 500円です。 500 yen. 500 yen. Bisa lebih murah? もう少し安くなりますか？ Bisa lebih murah? Bisa lebih murah? Boleh,
450 yen. 450円でいいですよ。 Boleh 450 yen. Boleh, 450 yen. Baik. Tolong 2 buah. わかりました。2個ください。 Baik. Tolong 2 buah. Baik. Tolong 2 buah. Baik. Ini kantong plastiknya. かしこまりました。こちらが袋です。 Baik. Ini kantong plastiknya. Baik. Ini kantong plastiknya. Maaf, ini apa? すみません、これは何ですか？ Maaf, ini apa? Maaf, ini apa? Ini kue beras tradisional Asakusa. 浅草の伝統的なせんべいです。 Ini kue beras tradisional Asakusa. Ini kue beras tradisional Asakusa. Harganya berapa? Bisa pakai kartu kredit? いくらですか？クレジットカードは使えますか？ Harganya berapa? Bisa pakai kartu kredit? Harganya berapa? Bisa pakai kartu kredit? 300 yen. Bisa kartu atau uang tunai. 300円です。カードでも現金でも大丈夫です。 300 yen. Bisa kartu atau uang tunai. 300 yen. Bisa kartu atau uang tunai. ボキャブラリー、 Boneka. 人形、 Boneka. Boneka. Harga. 値段、 Harga. Harga. Murah. 安い、 Murah. Murah. Buah. 子、 Buah. Buah. Kantong plastik. ビニール袋、 Kantong plastik. Kantong plastik. Permisi. Bisa keliling Asakusa? すみません、浅草を回ってください。 Permisi. Bisa keliling Asakusa? Permisi, bisa keliling Asakusa? Tentu saja. Kami mulai dari sini. もちろんです。ここから始めます。 Tentu saja. Kami mulai dari sini. Tentu saja. Kami mulai dari sini. Berapa lama perjalanan ini? どのくらい時間がかかりますか？ Berapa lama perjalanan ini? Berapa lama perjalanan ini? Sekitar 1 jam. Tidak apa-apa? だいたい1時間です。大丈夫ですか？ Sekitar 1 jam. Tidak apa-apa? Sekitar 1 jam, tidak apa-apa. Bangunan ini apa? この建物は何ですか？ Bangunan ini apa?
Bangunan ini apa? Ini kuil Sensoji yang terkenal sekali. これは有名な浅草寺です。 Ini kuil Sensoji yang terkenal sekali. Ini kuil Sensoji yang terkenal sekali. Boleh saya ambil foto? 写真を撮ってもいいですか？ Boleh saya ambil foto? Boleh saya ambil foto? Baik. Silakan, pemandangannya bagus. いいですよ。景色がいいです。 Baik. Silakan, pemandangannya bagus. Baik. Silakan, pemandangannya bagus. Tempat ini seperti apa? ここはどんなところですか？ Tempat ini seperti apa? Tempat ini seperti apa? Ini jalan tua dengan toko-toko tradisional. ここは古い通りです。店が多いです。 Ini jalan tua dengan toko-toko tradisional. Ini jalan tua dengan toko-toko tradisional. ボキャブラリー。 Permisi. 失礼します。 Permisi. Permisi. Keliling. 一周する、回る。 Keliling. Keliling. Perjalanan. 旅、旅行。 Perjalanan. Perjalanan. Bangunan. 建物。 Bangunan. Bangunan. Kuil. 寺院。 Kuil. Kuil. Permisi. Apakah ada takoyaki? すみません、たこ焼きはありますか？ Permisi. Apakah ada takoyaki? Permisi, apakah ada takoyaki? Ya, ada. Mau berapa? はい、あります。いかがですか？ Ya, ada. Mau berapa? Ya, ada. Mau berapa? Saya mau 1 porsi. 一つください。 Saya mau 1 porsi. Saya mau 1 porsi. Baik. Mohon tunggu sebentar. かしこまりました。少々お待ちください。 Baik. Mohon tunggu sebentar. Baik. Mohon tunggu sebentar. Berapa harga dango? 団子はいくらですか？ Berapa harga dango? Berapa harga dango? 1 tusuk 100 yen. 一つ100円です。 1 tusuk 100 yen. 1 tusuk 100 yen. Oh, terima kasih. あ、ありがとうございます。 Oh, terima kasih. Oh, terima kasih. Ini dia. Silakan. こちらです。どうぞ。 Ini dia. Silakan.
Ini dia. Silakan. Ini enak sekali. これ、とても美味しいです。Ini enak sekali. Ini enak sekali. Terima kasih. Silakan datang lagi. ありがとうございます。また来てください。Terima kasih. Silakan datang lagi. Terima kasih. Silakan datang lagi. ボキャブラリー、 Takoyaki. たこ焼き、 Takoyaki. Takoyaki. Ada. ある、存在する。 Ada. Ada. Porsi. 一人前、一皿。 Porsi. Porsi. Dango. 団子、 Dango. Dango. Tusuk. 串、 Tusuk. Tusuk. ご視聴いただきありがとうございました。内容を気に入っていただければぜひチャンネル登録、高評価をお願いします。また他の動画もぜひご覧ください。Terima kasih telah menonton. Jika Anda menyukai konten ini, jangan lupa subscribe dan like. Silakan juga tonton video lainnya.